जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे इस चैनल तोहफा एक्स मुस्लिम पर। अल्लाह को मूर्ति या मूर्ति पूजक बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन क्या आपको पता है कि काबे को अल्लाह ने कब बचाया था, जिसका जिक्र कुरान सूरह नंबर 105 यानी सूरह अल-फील में मिलता है। जब बचाया तब काबा पर मुशरिकों का राज था, यानी वहाँ काबे में 360 मूर्तियाँ रखी हुई थी। अब मजहबी नज़रिए से हो तो ये भी सकता है कि काबे को अल्लाह ने नहीं बल्कि इन 360 मूर्तियों में से किसी एक ने या सब ने मिलकर बचाया हो। लेकिन मूर्तियों से नफरत करने वाले अल्लाह का दावा है कि तब अल्लाह ने ही काबे को बचाया था। अगर अल्लाह समझदार होता तो काबे को ना बचाकर ये दिखा सकता था कि 360 मूर्तियों ने काबे को बचाने के लिए कुछ नहीं किया। बाद में फिर से अल्लाह के नबी इसे रीबिल्ड कर देते, जैसा कि अल्लाह का ये भी दावा है कि हमने अलग अलग समय में कई नबियों से काबे को रीबिल्ड करवाया है। ये अल्लाह भी बड़ा अजीब है, जब मुआवजे की ज़रूरत नहीं होती तब तो मुआवजे दिखा रहा था, लेकिन जब नबी को इस्लाम फैलाना था और लोग कहते थे कि कोई मुआवजा दिखाओ तब बहाने बनाता रहा। अब इस्लाम कितना परफेक्ट दीन है आप खुद फैसला कर लीजिए। इस्लामी अल्लाह के इसी मुआवजे के साथ शुरू करते हैं आज की डिबेट वीडियो। ये इस वक्त ये सेकुलर्स हैं, एंड आई डोंट केयर कि वो सेकुलर हिंदू है, आई डोंट केयर कि वो सेकुलर क्रिश्चियन है, आई डोंट केयर कि वो सेकुलर एग्नोस्टिक है। ये जो सेकुलर टाइप के स्टूपिड इडियट्स हैं ना, इन्होंने गेम खराब कर दी है, बहुत खराब कर दी है। अच्छा, ये इन सेकुलर्स को ये समझ नहीं लगती सालों को कुत्तों को कि भाई तुम्हारे एथिज्म के अगेंस्ट मुसलमान बोले तो तुम्हें कोई इतराज नहीं है, तुम्हारे क्रिश्चियनिटी के खिलाफ बोले तुम्हें कोई मसला नहीं है, तुम्हारे हिंदुइज्म के खिलाफ बोले तुम्हें कोई मसला नहीं है। हाँ, तुम नहीं बोल सकते, ये क्या बकवास है? किस अच्छा, जाते जाते साहिल भाई, वो यमनी जो एक्स मुस्लिम है या मोमिन है, वो बहुत तरीके से बात रखा था, याद है आपको? हाँ, वो ये बंदा, हाँ। अरे इसका बड़ा वीडियो बहुत वायरल हुआ है, इसका मिलियंस में कुछ व्यूज गया है। मैंने इसका शेयर भी किया था ना, पहले वाला वीडियो, तो उसको व्यूज बड़े थे। ये वाला वीडियो आप देखें और इसका भी थोड़ा सा प्रमोशन ही कर दे, जबरदस्त बंदा है। ठीक, एडम भाई आप भी देखें जरा। Dear Muslims, the Quran will be burned, Prophet Muhammad will be drawn and insulted, and your beliefs will be mocked and criticized. Welcome to the 21st century, where ideas, opinions, politics, religions... अरे इसके 2 वीडियो देखे मैंने, बहुत जबरदस्त बोला है इसने। भाई इसका चैनल ही भेज दो यार मेरे को, मैं भी इसको सुनूं यार, बड़ा सत्य बोला है। ट्विटर पे है एडम भाई, मैं देता हूँ आपको, ट्विटर पे है। एक्स का मुस्लिम है, यमन में है। अब एक्स मुस्लिम अपने आप को नहीं बोल रहा है, नहीं बोलता है, एक्स मुस्लिम नहीं बोलता है वो, लेकिन बात एकदम सलीके से रख रहा है। ओके, चलाओ। including Islam, are mocked, examined, questioned, laughed at in every offensive way. This is accepted by the vast majority of the world. Christians, Jews, Hindus. I too was a victim of this and was brainwashed since I was a child to believe that I have to protect Prophet Muhammad. And hear me out, I'm not saying that all Muslims do not accept freedom of speech, but the reality is the vast majority of Muslims do not accept criticism towards Islam and Prophet Muhammad. Stop comparing this to the Nazis, because the Nazis were burning all the Jewish literature. No one is burning every single copy of the Quran. They're literally just burning one copy. And that is interesting way of saying things. Very interesting way of saying things. नहीं, this is very interesting way of saying this. आप इसी को देखो यार साहिल, नेक्स्ट सैटरडे मैं फ्रीडम ऑफ स्पीच अपने चैनल पे कर रहा हूँ, क्योंकि इसने बड़ी इंपॉर्टेंट चीज दी है यहाँ पे, राइट? और आप लोगों ने लास्ट टाइम फ्रीडम ऑफ स्पीच किया था उधर स्टेज के ऊपर, मेरे ख्याल में लोगों ने काफी सुना होगा उसको। तो साहिल, वो जो तुम्हारे साथ 3 और बंदे थे, उनमें से कोई अवेलेबल होएगा कि नेक्स्ट सैटरडे को आए फ्रीडम ऑफ स्पीच? नुपुर जे शर्मा जी को मैं ट्राई कर सकता हूँ बुलाने की, जो मेरे बिल्कुल जो मॉडरेट कर रही थी प्रोग्राम, उनको ट्राई कर सकता हूँ। अंबर जैदी तो नहीं आएगी, मुझे नहीं लगता वो आएगी। आनंद रंगनाथन जी तो बड़ी बहुत ऊंची हस्ती है, तो उनका तो मुश्किल है। हाँ, नुपुर जे शर्मा जी से मैं बात कर सकता हूँ। सो लेट मी नो द डे। हाँ, नेक्स्ट सैटरडे करते हैं। और क्योंकि सर एक तो ये है फ्रीडम ऑफ स्पीच जो कि जेनेरिक सेंस में चलता है, एक फ्रीडम है स्पीच का विद इन इस्लाम फ्रॉम अ मुस्लिम टू अ मुस्लिम, राइट? हाँ, जिसको कि बिल्कुल एंड में थोड़ा सा आपने टच ही किया था सिर्फ, लेकिन मेरा ख्याल है कि उसके ऊपर भी बोलना चाहिए
کہ اسلام میں ایک مسلمان کے ساتھ کتنا فری ہے بولنے کے لیے. ہاں Freedom of speech is not just standard way of freedom of speech. Freedom of speech gives you the freedom of speech internally as well. اور آپ کو internally بھی نہیں. تو حالانکہ ویسٹ اتنا پروگریس کر چکا ہے کہ اٹس اوپن, لیکن وہ ریورس گیئر لگا رہا ہے. اگر آپ دیکھیں اس وقت کہ ویسٹ ریورس گیئر لگا رہا ہے, کیوں؟ کیونکہ مسلطوں نے وہاں جا کے فریڈم آف سپیچ کو بند کرنا کوشش کیا ہوا ہے. ایون سو اینڈ سو کہ یو کے میں اگر آپ مسلمانوں کو کچھ کہتے ہو, لاسٹ ٹائم آپ نے ویڈیو چلائی تھی, تو پولیس آپ کو پکڑ کے لے جاتی ہے کہ تم نے ان کو انسائٹ کیا ہے. وٹ ڈو یو مین بائی انسائٹ کیا ہے؟ تم ان کو قتل تو نہیں کر رہے تھے نا. یو آر سیئنگ اسٹف that comes under freedom of speech. So UK اس وقت ریورس گیئر لگا چکا ہے, اور یو ایس ریورس گیئر لگائے گا, کیونکہ یو ایس میں لاسٹ ٹائم وہ کون تھی, پومیلا سم تھنگ کیا نام تھا, آدھی مسلم اور آدھی پتہ نہیں کیا, اس نے پہلا اسلاموفوبی لا پریزنٹ کر دیا ہوا. وہ بل لایا تھا نا, ہاں وہ بل پاس نہیں ہوا, لیکن اگر ایک دفعہ پاس نہیں ہوا, دوسری دفعہ پھر ہوئے گا, پھر تیسری دفعہ ہوئے گا, چوتھی دفعہ ہوئے گا, ایونچولی پاس ہو جائے گا. تو فریڈم آف سپیچ اس وقت واپس لی جا رہی ہے, اور ویسٹ ریورس گیئر میں آ گیا ہے. کس کی وجہ سے؟ کرسچنز کی وجہ سے, جوز کی وجہ سے, ہندوز کی وجہ سے, ایتھیسٹ کی وجہ سے, ایگنوسٹک کی وجہ نہیں, مسلموں کی وجہ سے. صرف ایک کیونکہ یہ انہیرنٹلی فریڈم آف سپیچ کے اگینسٹ ہے. انہیرنٹلی ایگزیکٹلی, اینڈ دیٹ از ویئر دا میجر پرابلم لائز. تو وہ بہت بہت مسئلہ ہونے والا ہے صاحب, بہت مسئلہ ہونے والا ہے. کیا مطلب کیا چاہ رہے ہیں, ان کو کیا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے سر؟ اتنا کیا ڈر ہے ان کو؟ Sir, these seculars right now are the pain of my heart. اللہ کہتا ہے نا ہارٹ سے سنتے ہو. یہ اس وقت یہ سیکولرز ہیں, اینڈ آئی ڈونٹ کیئر کہ وہ سیکولر ہندو ہے, آئی ڈونٹ کیئر کہ وہ سیکولر کرسچن ہے, آئی ڈونٹ کیئر کہ وہ سیکولر ایگنوسٹک ہے, آئی ڈونٹ کیئر کہ وہ سیکولر, ڈزنٹ میٹر. یہ جو سیکولر ٹائپ کے اسٹیوپڈ ایڈیٹس ہیں نا, انہوں نے گیم خراب کر دی ہے, بہت خراب کر دی ہے. اچھا, ان سیکولرز کو یہ سمجھ نہیں لگتی سالوں کو, کتوں کو, کہ بھائی تمہارے ایتھزم کے اگینسٹ مسلمان بولے تو تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہے, ہم تو سیکولر ہیں. تمہارے کرسچینٹی کے خلاف بولے تمہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, تمہارے ہندوازم کے خلاف بولے تمہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں تم نہیں بول سکتے, یہ کیا بکواس ہے؟ کس قسم کا سیکولر پن ہے؟ سیکولرزم ہیز ٹو گو بوتھ ویز. ایگزیکٹلی, it is both ways, like it's like a shake hand. It's not one way, it's both ways. لیکن انہوں نے سیکولرزم کی ڈیفینیشن خراب کر دی ہے, جس طرح ایکسٹریمزم کی ڈیفینیشن اسلام نے خراب کی تھی, اسی طریقے سے انہوں نے اس کی ڈیفینیشن بھی خراب کر دی. ایکسٹریمزم کیا ہوتا ہے؟ ایکسٹریمزم ایک بری چیز نہیں ہے, ایکسٹریمزم ایک اچھی چیز ہے. ریڈیکلزم اچھی چیز ہے, بری چیز نہیں ہے. اگر جس چیز کے بارے میں آپ ریڈیکل ہو وہ اچھا ہے. تھنک اباؤٹ اٹ, ایک بار غور سے سوچو میں کیا کہہ رہا ہوں. ریڈیکل ہونا برا نہیں ہے اگر آپ جس چیز کے بارے میں ریڈیکل ہو وہ اچھا ہے. فار ایگزامپل, ایک بندہ ریڈیکل ہے کہ وہ کبھی بھی نہیں سوئے گا جب تک کہ وہ ایک غریب کو کھانا نہیں کھلائے گا. That's a good thing. He is radical. وہ ایک ریڈیکل ہے کہ اس نے کم از کم ایک بندے کو ڈیلی کھانا کھلانا ہے. He is radical about it. He is extremist about it. اس کو رات کو نیند نہیں آتی جب تک کہ وہ ایک بندے کو کم از کم کھانا نہیں کھلا لیتا. That's a good thing. ریڈیکل ہونا گڈ نہیں ہے. تو جیسے ہی آپ کہتے ہو نا کہ یار یہ IS اور یہ حماس اور ان لوگوں کی بات نہ کرو, these are radical Muslims, تو stupid idiots, تم یہ بتا رہے ہو کہ اگر کوئی اسلام پر کمپلیٹلی عمل کرے تو وہ ٹیررسٹ بنے گا. تم لوگوں نے آلریڈی یہ بات پروف کر دی ہوئی ہے, بیکاز تم لوگ IS حماس اور ان تمام ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو ایکسٹریمسٹ اینڈ ریڈیکل مسلم بولتے ہو. تو اس کا مطلب ہے اسلام کی ٹیچنگ کے اوپر اگر آپ پورے طریقے سے عمل کرو تو آپ ٹیررسٹ بنو گے. That's the reality. آپ اسے بچ نہیں سکتے ہو.
تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اسلام اس وقت پورے طریقے سے اگر عمل کیا جائے تو وہ ہماری سوسائٹی کا ناسور ہے. That sends you off the rails. Some of you are trying to change Europe into Baghdad and Aleppo, and then you wonder why the far right is rising. Maybe because every cartoon network and every comedian makes fun of Jesus on a regular basis and nobody bats an eye. But whenever somebody says anything about Prophet Muhammad, they get their lives put at risk. The math is not mathing, and the reason that politicians in the West stopped calling Islam a religion and starting to call it a political ideology is because you are trying to enforce politics into the West. Europeans are waking up step by step from town to town. واو, یہ بندہ کچھ نہ کچھ ضرور کرے گا. اس کے 2 ویڈیو اور دیکھا میں نے, دونوں زبردست ہے, انٹرسٹنگ ہے. لیکن پھر بھی جو ہے نا گیم, اب اصل سے محمد کا کارٹون اس کے پیچھے تھا, اس نے اس کارٹون کو پراپرلی نہیں دکھایا. کیوں نہیں دکھایا؟ اب وہ جس کو پتا ہے کہ محمد کا کارٹون ہے اس کو تو پتا ہے نا, محمد کا وہی کارٹون جس کے اوپر لوگوں کا قتل ہوا تھا وہ اس نے اپنے چہرے کے پیچھے چھپا دیا. وائی ہی شوڈ لائک, اگر یہ چیز یہ بتا رہا ہے لوگوں کو, تو جہاں پہ اس نے دوسرا کارٹون دکھایا تو وہاں پہ اسے محمد کا کارٹون بھی دکھانا چاہیے تھا. دس از دی hypocrisy کہ people are so afraid even now that they can't do this. Why? It is a political ideology. That's exactly why it is a political ideology. اور یہ ہے بھی نہیں کچھ, اس کے علاوہ ہے کیا؟ یہ میرے خیال سے یہ یمن میں تو ابھی نہیں ہوگا, یہ ویسٹ میں ہی کدھر ہوگا یہ. ہاں اس کی انگلش بتا دی ہے. سویڈن میں ہاں وہی باہر ہی رہے گا, وہاں یمن میں رہ کے اتنا ڈیرنگ نہیں کر سکتا بھائی, وہ بھی چہرہ دکھا کے. The way he speaks English یہ باہر ہی ہے. یہ وہ اس کا جو اس نے پہلا ویڈیو ڈالا تھا اس کا ریپلائی میں اس کو مسلٹے دھمکی دے رہے تھے نا مارنے کی, اس کے اوپر میں بنایا. اور لگاؤں؟ ہاں لگاؤ. I said the world is scared of us, and many of you called for my death. I said the world is laughing at us, and many of you said I was going to burn in an eternal hell, and that I was a CIA agent. I said the world is worried about us, and many of you said that Allah and His soldiers will take care of me. Do you really believe that that reflects a religion of peace? When you talk, act, and behave like perpetrators of violence, I do not claim to speak on behalf of Muslims, but I do speak on behalf of Muslims who risk their lives for choosing a peaceful Islam that you do not believe in. I speak on behalf of myself when I was a 12-year-old child in a Muslim. ڈنڈی مار دی نا. Rewind, تھوڑا سا اور rewind. I speak for the Muslims. ہاں یہ والا rewind کر کے play کرو اس کو. I speak on behalf of myself when I was a 12-year-old child in a Muslim school who wanted to learn art and music. Rewind کرو. اور جاؤ اور تھوڑا سا یہاں سے play کرو. Violence. I do not claim to speak on behalf of Muslims, but I do speak on behalf of Muslims who risk their lives. Risk their lives. For choosing a peaceful Islam that you do not believe in. So اس کا مطلب ہے دو طرح کے اسلام موجود ہیں, پیسفل اسلام اینڈ نان پیسفل اسلام. یار یہ بندہ بہت پیارے پیارے ہنٹس دے رہا ہے, سمجھنے والوں کے لیے اشارہ ہی کافی ہے. ساحل یہ بہت پیارے پیارے ہنٹس دے رہا ہے. To choose a peaceful Islam. اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک پارٹ آف اسلام پڑھتے ہو تو آپ پیسفل رہ سکتے ہو اگر آپ دوسرے پارٹ آف اسلام کو اگنور کر دو. اور اسی وجہ سے میں نے محمد کی سیریز پوری چلائی تھی کہ اس کی میں نے پوری کی پوری ہسٹری کو لے کے چلنا ہے آیتوں کی, کہ کس طریقے سے یہ جمپ مارتا رہا ہے, پیسفل, نان پیسفل اینڈ فائنلی ایکسٹریم ریالٹی آف اسلام. سو یہ بندہ یہ نہیں کہہ رہا کہ پیسفل مسلم who choose a peaceful Islam. چلائیں اس کو آگے. Right. I speak on behalf of myself when I was a 12-year-old child in a Muslim school who wanted to learn art and music, but instead was fed stories of Islamic tales of wars and beheadings that no child. Hi. میں آرٹ سیکھنا چاہ رہا تھا بیچارہ, آرٹس اور میوزک سیکھنا چاہتا تھا اور نہیں سکھایا گیا, بلکہ اسے اسلامک کہانیاں بتائی گئیں. کس کے بارے میں؟ لڑائی اور قتل و قتال کے بارے میں. بھائی یہی تو بتاتا ہوں میں,
बचपन से आपका ब्रेन वॉशिंग करना किसे कहते हैं? और बचपन से आप सुनते हैं लड़ाइयों के बारे में, कत्लो कताल के बारे में। दैट्स द रियलिटी। क्योंकि ये इंडिया से नहीं पढ़ा ना, यमन से पढ़ा, इस्लामिक पीसफुल कंट्री से पढ़ा। दैट इज व्हाई ये सेक्युलर कंट्री में नहीं पढ़ा। आगे चलें जरा। child in a Muslim school who wanted to learn art and music, but instead was fed stories of Islamic tales of wars and beheadings that no child should be listening to. I speak on behalf of Raif Badawi, the brave Saudi Arabian writer who started a blog about liberalism and secularism and was jailed and flogged in Saudi Arabia for 10 years. For 10 Raif was released from years? jail 10 साल के लिए अंदर किया था साले को। तुझे लिबरलिज्म चाहिए साले, चल अंदर जेल के। last year, but he's still imprisoned in Saudi Arabia, unable to express himself or travel. I speak on behalf of atheists, Christians, Jews, women, ex-Muslims, non-Muslims, and peaceful Muslims who do not want to be a part of your destructive narrative. To those saying I'm a dirty ex-Muslim, I'm a kafir, I'm a CIA agent, I'm a Mossad agent, who say I know nothing about Islam, thank you for proving my point. Thank you for proving my point. ये भारी बोला लास्ट में। अरे बंदा अच्छा है, इसे इसे जरा यार पिंचिंग करो साहिल। हाँ देखते हैं, इसको बुलाते हैं, ट्राई करते हैं। It'll be fun. Dear Muslims, the world is scared of us. The world is laughing at us. The world is worried about us. And there are legitimate reasons for their worry that we cannot just deny. It is time to flush the word Islamophobia down the toilet and start looking in the mirror and ask ourselves, how did we get here? How come the biggest and most dangerous thriving terrorist organization in the world are Muslim? How come terrorists successfully use Islam to mobilize more terrorists? What is the problem with our leaders, our books, our imams, and our religion? Why do we keep repeating these Stone Age traditions that have failed us and continue to fail us? The world has left us behind. The kuffar that our imams and books tell us to hate have traveled to the future, while we're still stuck in the Middle Ages, reading stories about Muhammad and his flying horse. You're watching this on your phone or your computer or tablet, created by these kuffars. The same kuffar that we hate so much have created most of the medicines that we use today. Medicine that our religion's crystal ball failed to bring about. The kuffar have moved forward and traveled into space. Meanwhile, we're stuck on Earth in the Middle Ages, going to our poisonous mosques every Friday, reciting the same chapters and the same stories of Prophet Muhammad. Why haven't all of these books and teachings led us to science and technology and medicine? We're stuck debating which sect is correct, which interpretation is correct, who is the kafir and who is the real Muslim. How can we convince the kuffar to become Muslims? Why on earth would anybody want to be Muslim today? They're all scared of us. They're all laughing at us. They're all worried about us. Delete Israel and the West from the world and we would still be as ignorant as we are and we would still be stabbing each other as we are. Stop blaming them and look at yourself in the mirror. Dear Muslims, यार ये बंदा जो है ना, वाकई लोगों ने सही इसको मारने की धमकी दी है सर। सारा कुछ तो उसने बता दी, खोल खोल के रख दिया सब कुछ इसने। लेकिन ये जो लाइन बोली है ना एडम साहब कि इजराइल को हटा दो, यूएस को हटा दो, फिर भी हम एक दूसरे को मार के मर जाएंगे। ये लाइन इसने एकदम परफेक्ट बोली है। लगाओ अमित। and who is the real Muslim? How can we convince the kuffar to become Muslims? Why on earth would anybody want to be Muslim today? They're all scared of us. They're all laughing at us. They're all worried about us. Delete Israel and the West from the world and we would still be as ignorant as we are and we would still be stabbing each other as we are. As we are. बेहतरीन बोला यार। अभी तो मैं कह रहा हूं साहिल, ये बंदा जो है ना, ये बंदा, लोग सही कह रहे हैं कि तू एक्स मुस्लिम है, लोग सही कह रहे हैं भाई। ऑब्वियसली यार आप वेस्ट में जाते हो और आप चीजें देखते हो ना साहिल, बहुत आसान हो जाता है। पाकिस्तान में बैठ के बहुत मुश्किल है, इंडिया में बैठ के फिर भी नजर आ जाता है, बिकॉज यू हैव समबडी लाइक इंडिया भी क्या है, वेस्ट मींस व्हेन यू सी अदर पीपल डूइंग स्टफ विद अदर कम्युनिटीज, राइट। इसी तरह वेस्ट में जाके सर इट्स वेरी डिफिकल्ट। आप हल्का सा भी लॉजिकल माइंड से सोचना शुरू करते हो ना और अपने इर्द गिर्द चीजें देखते हो ना, यू आर लाइक व्हाट द हेल आई वाज डूइंग। ये लाइक यार क्या है लाइफ, ये क्या क्या जिंदगी गुजारी मैंने, क्या कुतपुना किया मैंने। सर ये रियलिटी है। बिल्कुल बिल्कुल यार, मस्त बंदा है। इसको ट्राई करते हैं लेके आने की, देखते हैं। हाँ ये बंदा जबरदस्त है, फिट है।
फ्रेंड्स, आज की डिबेट वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच एक और नई डिबेट लेकर। दुनिया समाज को बदलने वाली डिबेट हमेशा देखने के लिए अपने इस चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें। जय हिंद, इंसानियत जिंदाबाद, वंदे मातरम।